Центр «Мой бизнес» байгом уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы. Ныртӕккӕ дзы фӕуд кӕнынц фӕстаг куыстытӕ. Куыд цӕуынц, уый сбӕрӕг кодта Цӕгат Ирыстоны экономикон райрӕзты министр Томайты Хъазыбег. Бӕрнон кустытимӕ уый федта ног бӕстыхай ӕмӕ цы кусӕнгӕрзтӕ ифтонггонд у, уый. Арӕзтадон куыстытӕ дзы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Гидроизоляци ӕмӕ хъармгӕнӕн фарстатӕ дзы аиуварс кодтой. Кусӕн бынӕттӕ дзы сцӕттӕ кодтой, уыдзӕн дзы конференциты зал ӕмӕ бирӕвӕрсыг центр нырыккон техникӕимӕ. Томайты Хъазыбег куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы ран амалхъом адӕймӕгтӕн ӕппӕт лӕггӕдтӕ кӕнынӕй уӕлдай ма фадат уыдзӕн республикӕйы районтимӕ бастдзинад дарын. Уый пайда уыдзӕн ӕмгуыстады фарстатыл архайынӕн. Профилон министрад разамонӕг бабар кодта куыстытӕ къуырийы кӕронмӕ сӕххӕст кӕнын. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм центртӕ «Мой бизнес», зӕгъгӕ, Уӕрӕсе аразынц чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомадӕн ӕххуысы национ проекты фӕлгӕты. Ныртӕккӕ фӕндзай фылдӕр сты. 2000 цыппӕрӕм азмӕ сын фӕнд кӕнынц сӕ нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Сӕйраг хӕс у амалхъомады райрӕзты ӕппӕт фӕрӕзтӕй уыцы иу ран пайда кӕнын. Афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны иу ран кусынц амалхъомадӕн ӕххуыс ӕххуысы фонд ныр «Мой бизнес» чи уыдзӕн, уый, кредиттӕ дӕттыны фонд, республикӕйы инвестицион рӕзты куыстуат ӕмӕ амалхъом адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕджы исӕнуат.